kakskümmend viis veebruar kaks tuhat kakskümmend neli . president Konstantin Pätsi ausammas Tahurannas . tuhande üheksasaja kolmekümne üheksanda aasta kahekümne viiendal juunil nägi see paik välja taoline . ent kõigest aasta hiljem , üksteist august , tuhat üheksasada nelikümmend , avanes siin säherdunev vaatepilt . meie ei ole vabad teiste armust vaid me oleme oma vabaduse ise kätte võidelnud . nii ütles Eesti Vabariigi esimene president Konstantin Päts . poliitikutele ausammaste püstitamine on alati riskiga seotud ettevõtmine . eks nende lõhkumiseks ole alati kerge leida vabatahtlikke . tsiteerime poliitiku Tiit Made teost idüllist ahastuseni , kes kirjutas siis nõndamoodi . vabadussõja monumentide ja mälestuskivide likvideerimisel näitasid suurt initsiatiivi üles võimule pääsenud Moskva kaasajooksikud ja kvislingid , kes püüdsid oma lojaalsust okupantidele igati demonstreerida . ja esimeseks kohalike punaste vandaali tööks oligi president Pätsi Tahkuranna monument . muide , esimene Vabadussõja mälestusmärk mille punased lõhkusid , oli Vihula valda Ilumäele püstitatud sammas . see toimus siis kaheksateistkümnendal augustil . natuke aega enne seda , kui Tahkurannas hävitati Konstantin Pätsi ausammas , toimusid Eesti riikluses erakordse tähtsusega asjad . kahekümne üheksandal juulil hakkas Tallinnast Moskva poole liikuma erirong , mille peal oli kakskümmend üks delegatsiooni liiget kes pidid Nõukogude Liidu käest paluma , et see võtaks Eesti enda rüppe ja kümnendal augustil ehk siis üks päev enne Pätsi samba lõhkumist , kui Eesti oli juba Nõukogude Liitu võetud , toimus Kremli Georgi saalis suur vastuvõtt nendele kahekümne ühele kollaborandile . sellel vastuvõtul lõi nendega klaasi kokku koguni Jossif Stalin isiklikult , peeti kõnesid ja söödi head paremat . Johannes Varres Barbarus ja tema kaaslased sõid suurte lusikatega musta ja punast kalamarja . kaksteist päeva enne presidendi ausamba lõhkumist ehk kolmekümnendal juulil õhtul kell seitse , kui oli jahe ja vihmane ilm , marssis tema kloostrimetsa tallu sisse punane siseminister Maksim Unt koos kolme või nelja NKVD venelasega . Unt seletas Pätsule , et Eesti rahva hulgas plaanitakse viimasele teha atendaati seetõttu tuleb Pätsul evakueeruda Nõukogude Liidu südamesse . kui Päts ütles , et tema küll ei usu , et talle plaanitakse atendaaed teha , ütles Unt , et midagi pole teha . kolme või nelja tunni pärast olgu asjad koos ja algab sõit Venemaa poole . muide , on meenutatud seda , et pojapoeg Mati küsinud Konstantini käest , et vanaisa , miks sina ei nuta , kui kõik teised nutsid äraviimise tõttu . Päts vastanud nõndamoodi , et mina olen kõik oma pisarad ära valanud eesti rahva heaks . minul neid enam ei ole üheteistkümnenda augusti õhtupoolikul , ehk siis viis päeva pärast seda , kui Eesti oli ka ametlikult inkorporeeritud Nõukogude Liidu koosseisu , toimus circa viis kilomeetrit Tahkurannast eemal võistes , täpsemalt öeldes siis võisterahvamajas koguduse teeõhtu . asjakohase kõne oli pidanud seal õpetaja Varblane . järsku läks rahvamaja uks lahti ja sisse marssisid uue punase vallavalitsuse liikmed koos kohalike kommunistidega . Nad kutsusid kaasa rahvast niinimetatud Pätsi väljakule . seal olevat vaja maha pidada üks suurem kõnekoosolek . mõiste rahvamajas toimunud koosolekul osalenud inimesed enamikus selle rongkäiguga ei ühinenud , mõned aga hiilisid rongkäigule järele , et näha , mis seal niinimetatud Pätsi väljakul siis toimuma hakkab . seal peeti hulga kõnesid ja keegi agitaator küsis rahva käest , mida teha Pätsi monumendiga . üksikud hääled karjusid maha suurem osa rahvast aga vaikis , seejärel pandud Pätsi samba küljel olevasse õõnsusesse lõhkeaine ja see pandi siis plahvatama . sammas sai küll tugevalt kahjustada , kuid ei purunenud . kommunistid haarasid kangid ja hakkasid sammast edasi lammutama . Pätsi samba lõhkunud paarikümneliikmelise vandaalide seltskonna ihuks ja hingeks olevat olnud keegi Jaan Köninge nimeline mees . ja muide , kolmandal augustil tuhat üheksasada kaheksakümmend üheksa ilmunud Välis-Eesti ajalehes nimega Vaba Eesti sõna nimetati neid Pätsi samba lõhkujaid koguni pätistunud bandiitideks . siin pildil ongi näha siis Võiste rahvamaja , kust lähtus Konstantin Pätsi monumendi lõhkumine . Pätsi ausamba äralõhkumine jõudis muide ka toonasesse Nõukogude Eesti ajakirjandusse . Pärnu rahvahääl kirjutas siis võidurõõmsalt niimoodi , et üheteistkümnenda augusti õhtupoolikul peeti Tahkuranna võistes rahvakoosolek . võeti pärast ette rongkäik viis kilomeetrit eemal asetseva ausamba juurde , kus rahvas avaldas meelt Pätsi vastu . meeleavaldajad nõudsid , et sammast tuleb purustada . rahvaleht aga rõõmustas nõndamoodi , töötava rahva kurnaja ausammas kisti maha . pärast seda , kui Pätsi ausammas oli õhutud , siis paarkümmend kommunistlikku aktivisti , kes lõhkumistöö teostasid , poseerisid enesekindlalt samba rusudel , siin on näha siis lehvivad punalipud . ja muide , see seltskond , kes samba lõhkus , laulis pärast oma laamendamistööd uhkelt internatsionaali . muide , olgu mainitud seda , et formaaljuriidiliselt panid okupandid Pätsi ausamba rüvetamise ja lõhkumisega toime kuriteo rahvusvahelise õiguse vastu , sellepärast et Haagi oktoober tuhat üheksasada seitse vastu võetud konventsioon ütles nõndamoodi , et okupeeritud territooriumil on keelatud igasugune ajaloo mälestusmärkide ette kavatsetud hävitamine . on siis öeldud nõndamoodi , et Pätsi sammas lasti õhku samamoodi nagu lasti õhku Eesti rahva iseseisvus ja vabadus . president Päts jõudis ufaasse kohale üheksandal augustil , seega siis kaks päeva enne seda , kui tema ausammas ära lõhuti samal ajal kui üheteistkümnendal augustil tuhat üheksasada nelikümmend toimusid siin Tahkurannas pöördelised sündmused , siis president Konstantin Päts viibis tollal juba kaugel Venemaal , Bashkiria pealinnas Ufaas . selline nägi Pätsi ausamba asukoht välja siis tuhande üheksasaja neljakümnenda aasta augustis , pärast seda , kui kommunistid olid samba ära lõhkunud tuhande üheksasaja neljakümnenda aasta august möödus , elu läks edasi tavapärast rada . aegamööda tassiti Pätsi ausamba kivid laiali ning samba alus rohtus . pärast stalinistlikud terroriaastaid hakkas rahvas siin niinimetatud Pätsi platsil käima , et pidada jaanipidusid kokkuvõttes võime väita , et iseseisvusaja esimese perioodi jooksul püstitati üle kogu Eesti sada seitsekümmend seitse mälestusmärki , mis olid pühendatud siis Eesti Vabadussõjale , sellega seotud isikutele või sündmustele . ja valdav osa nendest siis Nõukogude okupatsioonivõim hävitas . järgi jäi kõigest kaheksa monumenti ja veel kolmteist säilisid , kuid seda rikututena . Nõukogude okupatsioonivõim kiusas Pätsi mälestust ka sedamoodi , et lisaks samba lõhkumisele nimetati Pärnus olnud Pätsi tänav ümber Lennuki tänavaks . aasta pärast Pätsi monumendi lõhkumist toimusid sealsamas Tahkurannas ja võistes ka veel verised sündmused venelaste hävituspataljon pidas seal sakslastega lahinguid ja kaheksandal juulil tuhat üheksasada nelikümmend üks põletas Vene sõjavägi ja hävituspataljon maha Maarja kiriku , mis asetses võistes . Konstantin Päts polnud sugugi esimene eestlane , kellele tema eluajal sammas püsti pandi . mõni aasta varem , ehk siis kolmekümnendal augustil tuhat üheksasada kolmkümmend kuus oli Järvamaal Järva-Madisel püsti pandud sammas menukirjanik Tammsaare auks ja ka selle avamisel viibis kohal Johan Laidoner . esialgu plaaniti Pätsi ausammas valmis saada tuhande üheksasaja kolmekümne kaheksanda aasta augustiks ehk siis , et septembris saaks selle juba pidulikult avada , kuid ei jõutud töödega valmis ja samas valmis lõplikult kolmekümne kaheksanda aasta detsembris . ja siis lükati samba avamine edasi kolmekümne üheksanda aasta suvele ehk siis looduskaunile ajale ja samba kaitseks ehitati siis kolmekümne kaheksanda aasta talvel sambale ümber laudkate pikka aega , aastast tuhat üheksasada kakskümmend viis oli Pärnu linnaarhitekt Olev Siinmaa , kes muide projekteeris ka president Konstantin Pätsi ausamba ümber olnud pargi . jah , tõepoolest Eesti ja eestlaste saatus on olnud ikka raske . tuhande üheksasaja neljakümne kaheksandal aastal suri Pätsi monumendi ümber olnud pargi rajaja Siinmaa Rootsis paguluses Norrköpingi linnas ja Konstantin Päts ise oli samal ajal Venemaal kui sammas avati kolmekümne üheksanda aasta juunis , siis kolmekümne üheksanda ja neljakümnenda aasta talv oli erakordselt külm . suur külmalaine oli eriti siis neljakümnenda aasta jaanuaris , kui samba ümber oli parki istutatud sada lehti ja sada okaspuud , siis paljud neist said külma käes kahjustada ja neljakümnenda aasta maikuus siis istutati uusi puid neljakümnenda aasta alguse erakordse külmalaine kohta võib öelda , et näiteks seitsmeteistkümnendal jaanuaril mõõdeti Jõgeval koguni nelikümmend kolm ja pool kraadi külma ja sama päeva Päevalehe artikkel hüüatas pateetiliselt . Petseris nelikümmend kuus kraadi külma , õhku tõusnud varesed langesid surnult alla tõepoolest , paljud metsloomad , eriti oravad , surid neljakümnenda aasta külma talve tõttu . Pärnumaal näiteks külmusid paljud jõed lausa põhjani ja kalad hukkusid . pakaselaine , mis kahjustas Pätsi pargis hulga puid , tuli Siberist üle Venemaa ja võime siis tagantjärele targana olles öelda , et see oli sissejuhatav hoiatus sellele , mis Venemaa poolt on tulemas nii madal temperatuur Eestis oli muide viimati olnud tuhande kaheksasaja kuuekümne kuuendal aastal . üle kogu Eesti hävinesid üks neljandik viljapuudest . muide , algul kavatseti Pätsi mälestussammas ehitada , kas siis Tahkuranna rannas või kusagil põllu peal olevast mõnest suuremast rändrahnust . ehk siis sammas oleks olnud ühest kivist , kuid ei leitud mitte ühtegi sobivat kivi praeguse hotell Pärnu koha peal paiknes veel tuhande üheksasaja kolmekümnendatel aastatel enda teatrimaja ja Pärnu linn plaanis just enda teatrimaja ette püstitada Konstantin Pätsi ausamba . nii et ausammas oli mõeldud algselt Pärnu linna , mitte aga Tahkuranda president Konstantin Pätsil olid kolmekümne üheksanda aasta juunipühade ajal Pärnus käed-jalad tööd täis . kahekümne kolmandal juunil süütas tema siis võidupüha tõrviku ja samal päeval pidas ta kõnet ka Endla teatrimajas . kahekümne neljandal juunil võttis Päts aga osa Pärnumaa laulupäevadest . tuhande üheksasaja kolmekümne üheksandal aastal , kui Päts pidas Endlas kõnet , nägi Endla välja taoline praegu on selle koha peal siis hotell Pärnu hoone . Pätsi ausamba avamisel kahekümne viiendal juunil oli kohal muljetavaldav rahvahulk , on arvatud , et seal võis olla isegi seitse tuhat inimest ja loendati kaks tuhat jalgratast . ümbruskonna inimesed olid kohale tulnud siis jalgratastel . osad inimesed kaluriküladest tulid tahku randa lausa paatidega üks huvitav fakt president Pätsi ausamba kohta on see , et formaaljuriidiliselt tegelikult ei olnudki see pühendatud Konstantin Pätsile , vaid hoopis tema isale Jakob Pätsile . selline nägi siis Tahkuranna Pätsi ausamba koht välja kahekümne viiendal juunil tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa pidustuste ootel . oleme Pärnu Ikla maanteel . siit vasakul pool , kilomeetrike eemal paikneb Konstantin Pätsi sünnikoht ja sinna rajatigi kahekümne viiendal juunil tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa Konstantin Pätsi ausammas . Laidoner ja Päts saabusid siia ja nende auks oli siin püstitatud auvärav . Päts ja Laidoner liikusid autoga siit maanteelt samba poole . tee ääres oli mõlemal pool tohutu rahvahulk , kes aplodeeris Pätsile ja Pätsi autosse heideti ka lilli . Pätsi vastuvõtu kohta Tahkurannas võib öelda siis sedamoodi , tsiteerime ajalehte . näib , nagu ei tahaks austusavaldused lõppeda presidendile , kes tulnud oma sünnikohta ja noorusmaa mängunurmedele . Pätsi ausamba juurest paarsada meetrit eemal paiknes tema sünnitalu . toonased Eesti ajalehed kirjutasid nõndamoodi . siis saabub president Päts koos saatjaskonnaga kirikuteed mööda oma sünnitalu , mis monumendist paarisaja meetri kaugusel . teeääred on palistatud kohalikust rahvast , kes hüüab enda seast võrsunule elagu . vabariigi president Konstantin Päts saabub oma sünnitalu õuele , kus teda ootavad lihtsad ja südamlikud austusavaldused vana sünnimaja ukse ette on asetunud kohalik segakoor , kes tervitab presidenti lauluga . praegune Pätsi talu perenaine ulatab vabariigi presidendile rukkililli . lausedes selle juures , härra president , palun vastu võtta minult need lihtsad lilled , mis ma ise korjasin teie sünnitalu rukkivälja äärest . president Päts on liigutatud ja tänab perenaist kättpidi . siis ulatab presidendile üks kohalik talunaine vaagnatäie Tahkuranna peenardel kasvanud aiamaasikaid , palub neid vastu võtta kui lihtsalt annetust Tahkuranna nurmedelt . Pätsi monumendist umbes kahesaja meetri kaugusel paikneski tema sünnitalu ja vanadel aegadel nägi Konstantin Pätsi sünnitalu välja selline . Pätside elumaja Tahkurannas nägi siis välja selline , nagu siit pildilt näha pärast seda , kui president Pätsile on kingitud rukkililled ja aedmaasikad , tahab ta astuda uksest sisse oma kodutallu . järsku otsekui maa alt ilmub tema ette üks vanem naisterahvas , kes võtab presidendil käest ja küsib . presidendi härra , kas mäletad , kuidas me kunagi seltsis koos karjas käisime ? president Päts naeratab ja vestleb vanema naisterahvaga mõne silmapilgu siin pildil on näha siis president Pätsi ausamba avamispidustused . nagu siitki juba nähtub , rahvast on kohutavalt suures koguses kohale ilmunud ja näeme pildil Konstantin Pätsi ja Johann Laidoneri Eesti lippude vahel sambumas . mööda seda teed jõudsidki samba juurde Konstantin Päts ja Johann Laidoner siin pildil on näha siis president Konstantin Pätsi monumendi avamine juunis tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa ja kõnetoolis ei ole mitte keegi muu kui president Päts ise . kahekümne viiendal juunil tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa ehk kaheksakümmend viis aastat tagasi pidas president Konstantin Päts umbes täpselt selles kohas oma kõne siin samba juures siin pildil on näha siis kahekümne viienda juuni tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa sündmuste põhitegelane Konstantin Päts ise seismas enda monumendi juures . samba avamisel pidas lisaks Pätsile ja Marksoole kõne veel ka muidugi Johann Laidoner . Laidoner'i kõne kohta on Tiit Made kirjutanud oma teoses idüüllist ahastuseni nõndamoodi . asjakohase kõne pidas sõjavägede ülemjuhataja kindral Laidoner , keda võis pea alati leida presidendivahetust lähedusest , sest kunagi ei võinud teada , millal riigijuht oma halli kardinali nõuandjaks ja kaela keerajaks vajab . vaatame ühte pilti , kus on näha siis kahekümne viienda juuni tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa sündmused , toimub ausamba avamine . Pätsi ausamba avamisel kahekümne viiendal juunil tuhat üheksasada kolmkümmend üheksa olid ka mõned pahad ended , nimelt kui kindral Laidoner avas sammast ja pidas kõnet , siis samal hetkel ilmus pilv selgesse suvetaevasse justkui ennustusena tulevasest katastroofist ja kõlas järsku ränk pikser Raksak . isegi toonased ajalehed kolmekümne üheksandal aastal kirjutasid nõndamoodi . orkestri mängides koraali pääses valla äikesevihm , müriseb kõu ja eemalt tahkunina poolt merre kohal sähvib välk tuhanded laulavad kaasa koraali , seistes raske vihmavalingu käes . Pätsi ausamba komitee esimees oli Pärnumaa avanem Jüri Marksoo , kes pidas samba avamisel kõnet esimesena . tema siis ütles niimoodi . see monument on ehitatud Tahkuranna nurmede kividest . Need kivid kõnelevad põlvest põlve suuri ajalugu . Eesti Vabariigi looja on sündinud Tahkurannas oma kõne lõpetas Jüri Markson nõndamoodi , et monumendi avatuks tunnistamisega võib kogu rahvas teada , et monument näitab nagu sõrm taeva poole , et Eesti rahvas on truu oma isamaale ja tema juhtidele . praegune Pätsi ausammas on tuhande üheksasaja kolmekümne üheksanda aasta oma täpne koopia , kuid tuhande üheksasaja kolmekümne üheksanda aasta samba jaoks leiti kivid siitsamast Tahkurannast ümbritsevatelt põldudelt siis tuhande üheksasaja kaheksakümne üheksandal aastal taastatud samba jaoks leiti kivid hoopis Läänemaalt . kui Pätsi ausammas taastatult kahekümne viiendal juunil tuhat üheksasada kaheksakümmend üheksa avati , siis ei möödunud kahte aastatki . üheksandal mail tuhat üheksasada üheksakümmend üks toimus samba juures jälle plahvatus . seekord kiskus plahvatus ära sambalt Pätsi ja sambal oli ka muidu mõrasid . taastatult ehk siis juba kolmandat korda avati sammas sama aasta juunikuus . ja siin on näha monument siis pärast rüüstamist . Pätsi ja Laidoneri lahkumine siit samba juurest toimus rahva elagu hüüete ja aplausi saatel , kuid kõigest aasta hiljem Pätsi ausammas lõhuti ning üle Eesti langes kommunistlik udu .